ibadot yián goríbolla Allaye hókum gorer. Allaye hókum goijjé. Honó ibadot, nomaz, ruza, oinno telawot ókkol Allaye no goré. Mogor durud córif yián ettór ibadot de, kitabor mazé leké de yián eklasor sáte goillé bóle Allah taala yián kobul gorí fele, alhamdulillah. Allaye Kuran córif mazé formar, "إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما." Allaye yó durud córif bejé, Allar rahámot bejé, Allar fírista ókkole yó durud bejé. Zar cán zendilla gorí Allaye zaré zikká gorí hókum goijjé, íkka gorí tará durud bejé. Allah hoódde iman ainné de musolmanor maiyafua morotfua, tuáñrar uore nobir bicí ehsán asé. Allah añár nobi no óito tuáñra beggún jahannamot zaita goi. Tuáñra beggún hoçé garé accíla, jahannamor hasat gila goi. Zendilla ki jahiliyotor zomanar mazé zedún manúic duniyattu giyé goi, beggún jahannamot giyé goi. Aijja nobi aiyónor baade tuáñra dinor cíkka, din faiyó, lot faiyó, Allar marfot, Allar forisoy hásil óiye, jonnot jahannamor forisoy hásil óiye. Tuáñra e Kuranor marfote, hádisor marfote Allar zat adde sefatore sini faijjó, Allar ahkam ókkolore sini faijjó. Allaye hon amol goille Allah razi óibo de, Allaye jonnot dibo de. Hon amol goille Allah naraz óibo, Allaye jahannamot dibo. Ín beggún nobir marfote tuáñra faiyó. Ó musolmanor maiyafua morotfua, hás gorí tuáñra bicí boro kóckisimot, boro doulot, boro niyamot tuáñra faiyó. Tamam duniyar insán beggúnore añí Islam dormor wada loi duniyar mazé di feçai di. Adom alai tuáñrar baf Adomor fiçóttu añí duniyar insán beggún nelaiyóre, añí tarár loi wada goijjílam, taráttu wada loilam. Añára beggúnore Allah taala ar Adomor fiçóttu nelaiyóre, fiyárar hétottor añára de asé insánor cokol banaiyóre, añárare جمعهم فصورهم فاستنطقهم. Añárare joma goijjé, añárare insánor surot banai, añárare hotábattára hoibólla Allaye mouka diyé, hotá buzíbolla, hotá hoibólla. Te Allah taala ki hoiyé de? "ألست بربكم", lamba hádis. Añí tuáñrar Rob ói né, fusár goijjé de. Rob mani foida goróiya, Rob mani salai loi zoiya, Rob mani tamam zorurot fura goróiya. Háboiya, loboiya, tamam zorurot foida goróiya. Rob mani bana faloiya no. Allama Shabbir Ahmad Usmani rahmatullah alaihi lekér de, duniyawi, ukhrawi, jismani, ruhani, تمام ضرورتوں کو پورا کرنے والا رب ہے۔ Ki bóle Rob? Duniyar de ahérator, jisimor, ruur, zedún zorurot asé, hín beggún fura gorí dibar hoóde ki? Rob, Rabbil Alamin. Tóile añáráre foida hone goijjé? Allah. Añáráre duniyar mazé salaiyóre añáráre aner honer? Añárar tamam zorurot fura hone gorer? Allah. Tóile hétolla, hé Allaye duniyar mazé aibar agottún añáráre Robor wada loiyé, "ألست بربكم". E mojlis ibár mazé tamam duniyar nobi ókkol, zedún ambiya keram ókkol duniyar mazé fathaiye, nobi ókkol accíl, sáhaba keram ókkol accíl, auliyallah ókkol accíl, añárar age zedún insán duniyattú guzori giyói, Hozorot Adom lóti e foijjonto tamam duniyar insán zin asé, ehón zedún asé, kiyamot foijjonto zedún aibar asé, ín beggún hé mojlis ibár mazé accíl. Tóile foila Allaye zeto "ألست بربكم", añí tuáñrar Rob ói né fusár goijjé, hókkolor agottú awaz di uiththé de íba jonabe nobiyuna Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Híyar baade nobi ókkol, híyar baade añára beggúne Allar muúntu añárattú fora gile goi Allar Kuran ín ar delar. Añárattú to anna beci nobi, beci Allar buzurgane din ókkolottún, Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu, Hozorot dase, endilla, oinno oinno buzurgane din ókkol, bout buzurgane din ókkolottún, añár denda hottú honno, banda hottú honno, ín to tar asé alame arwah ma honno honno adda hottú, tiya esil. Endilla buzurgane din ókkolottún he wada yián yad asé. Añárattún yad no táibo de etolla, Allah subhanahu wa taala añárálla nobi ókkol di feçáiye, añárálla asmani kitab ókkol di feçáiye. Te wada loi de, "Alastu birabbikum?" Añára beggúne qalu bala. Allah hoódde, "I'lamu annahu la ilaha gairi wala rabba gairi." Añára beggúne hé mojlisor mazé duniyar insan zedún Amerika, Cina, Japan, duniyar walor mazé zedún insan asé, musolman ók, kafer ók, Hindu ók, Yahud, Nasara, beggúne yíanor mazé ekrar goijjé, "La ilaha gairuk, wala rabba gairuk." Ó Allah, tui baade añárar honó mabud nái, tui baade añárar honó rob nái. Añárar mabud tui, añárar rob tui. Fa aqarru bizalika. Añára beggúne ekrar goijjí mojlis ibár mazé. Te Allah hoódde, añí tuáñralla gobá banaiyum, tuáñra ekrar goródde yíanor mazé, añáttu tuáñra inkar goríba, tuáñra beci inkar goríya insan. Añí tuáñrar gobá banai, "Ushhidukum alaikumus samawatis sab'a wal ardina sab'a." Añí hátta asmanoré gobá banair. E asman ókkol, tuáñra gobá táko. Ítara añáre rob manibó buliyóre duniyair mazé, añár hukum baade honíkkor hukum fura no goríbo buliyóre, ítara de asé ekrar gorér. Hontaré gobá banaiyé de? Allaye en buzí asman, Allaye de asé, asman hoóde foran sára cizor dóilla lagedde. Ín beggúnore zikir gorér Allah taala. Zedún duniyar ciz ókkol asé, ín beggúnor Allah hoódde, "Ma min shay'in illa yusabbihuna bihamdihi, walakin la tafqahuna tasbihahum. Qad alima kullun salatahu wa tasbihahu." Allah hoódde zedún, "Wa in min shay'in illa yusabbihuna bihamdihi, walakin la tafqahuna tasbihahum." Allah taala duniyar mazé zedún ciz ókkol raikké, zedún haiwanat, jamadat, tar baade nabatat, zedún ciz ókkol asé, gas, gusola, faik, focu, haiwan, insan, zedún ciz asé, beggúne Allah zikir goré, beggúne Allah tosbih goré. Allah Kuran zaga zaga, "Yusabbihu lillahi ma fis samawati wal ard." Asman ar zominor zedún ciz ókkol asé, beggúne Allah tosbih biyan goré. Sabbaha lillahi ma fis samawati wal ard. Sigaye mazi loi hoór, sigaye muzari loi hoór, tamam duniyar ci asman zominor mazé zedún asé, hín beggúne Allar ebadot goré. Mogor tuáñra tosbih no buzór deri, Kuran bak de hín Allar ebadot. Hol mater de, faik focu mater, ítara zikir gorer de. Ín arifin ókkolor, buzurgane din ókkolor hanor mazé beggún, "Sadaye kamriya har dam bakuku, sadaye kamriya har dam bakuku, bagushe man darayat Allahu, Allahu." Faik focu ókkole zikir gorer de, awaz der de. Hín arifin ókkol, buzurgane din ókkol hoór de, híte Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allar zikir gorer de. Toi hé hísabe asmanoré Allah gobá banai, zominoré Allah gobá banai. Allar nobi hoile añárattu biccác za foribo no foribo de? Ar hoódde, "Ushhidukum abakum Adam." Tuáñrar baf Adamottún, tuáñrar baforé añí tuáñrar fuaindor gobá banai. Kiyá? Kiyamotor din tuáñra en no hoófan, "Ó Allah, añára de hín no zani, tui añárattún ekrar loiyódde, wada loiyódde, hín añí no zani," en no hoófan. Yar fore añí aró tuáñrar ehsán gorí. Ki goijjí? Hoódde, "Sa'ursilu alaikum kutubi wa sa'ursilu alaikum rusuli wa unzilu alaikum kutubi yuzakkirunakum." Janab Rosul Akram sallallahu alaihi wasallam formadde, añí ambiya ókkol di feçáiyum, añí nobi ókkol di feçáiyum, añí asmani kitab ókkol di feçáiyore zuge zuge añí tuáñrare ín yad delaiyum, wada ín tuáñrare yad delaiyum. Cunanca ahérottún háre di feçáiye? Tamam nobi ókkolor sordar, Sayyidul Ambiya, Sayyidul Awwalina wal Akhirin, janabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam ore. Allaye dinore kamel mukammal goríbolla Islam dormore duniyar mazé di feçáiye, hé nobir ore Sayyidul Kutub, tamam nobi ókkolor sordar nobi hontará faiyé de, añára faiyé de bái. Tamam kitab ókkolor sordar, tamam kitab ókkolor mojmua, zokira, Kuran, ibá hontará faiyé, añára faiyé. Etolla Allah taala ye tamam ummot ókkolor sordar ummot, khairul ummot, tamam ummotor bútore behétor ummot, ummote Muhammadi, alhamdulillah. Tamam ummotor behétor ummot hontará? Añára. Ó bái, añárattú aró khushkismot, añárattú aró boro kismot wala ar honikka ói no fare. Allah saité buli óre aziya añárare Islamor doulot yián tamam duniyar insan beggúnore Allah taala wada loiye, mujrim ekrar goijjé. E Amerika wala ye ekrar goijjé, Bormar Mog Borma ye ekrar goijjé, Indiyar Hindu ókkole ekrar goijjé, Yohud Nasara ókkole ekrar goijjé. La ilaha gairuk wala rabba gairuk. La ilaha illallah. Ó Allah, tui baade hono mabud nai. Yián Amerikar ine hoijjil, Cinar ine, Borma ye, Mog ye, beggúne hoijjil. Aijja tarar kismot fari giyé goi, tara doulot yiánottú mahrum ói giyé goi. Aijja Bormar kunor mazé 6 kuthi Bormar abadir bútottu, insanor bútottu. Ó mor Rohingyar bái beradar, ma boin ókkol. Aijja añárare kalma ibá Allah ye doulot nosib goijjé de yián, imanor neemot nosib goijjé de yián, Islamor neemot nosib goijjé de yián. Allah ekka ekka ehsani goijjé, beci ehsani goijjé de. آدمیت داده‌ای بازم مسلمان کرده‌ای. آدمیت داده‌ای بازم مسلمان کرده‌ای. ای خدا قربان شوم احسان بر احسان کرده‌ای. Allar arifin ókkole neemotore neemot buli buza foribo mogor ekkán ciz. Añára Islam dormo hottór neemot de. Ó bái, aijja waz fúniyóre ekkán rosom ada no goijjum. Alhamdulillah, beci ulama ókkol asé, onorar mahallar mazé añárar muhaddis sáb asé, khotib sáb, onora fottí fottí beci kimoti kimoti hotá ókkol fúnor. Beci boro doulot bái, beci boro neemot. Ó bái, aijja Bormar rifuji óiliyo, estani óiliyo, dec no fai diyóre añára iman to la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. آدمیت داده‌ای بازم مسلمان کرده‌ای. آدمیت داده‌ای بازم مسلمان کرده‌ای. ای خدا قربان شوم احسان بر احسان کرده‌ای. Allah. Ó Moula, tor cúkuriya keéngori ada goittám? Tui saité buli añáre aijja bak balu banai faittí, duniyar haiwanat banai faittí, nabatat jamadat banai faittí Allah. Tui bak baluk banai faittí Allah, tui bak baluk haiwan jin no banaiyóre, fattór no banai, haiwan no banai, gas gusala no banai. Ó Moula Korim, tui añárare insan banaiyós. Ó Allah, tui insan banaiyós de, er bútore añárare Mog Borma banai tui faittí, Hindu banai tui faittí, Samma Murum banai tui faittí, Yohud Nasara banai tui faittí. Ó Allah, tui insanor fúañti Islam dormore la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Ó Moula, آدمیت داده‌ای بازم مسلمان کرده‌ای. ای خدا قربان شوم احسان بر احسان کرده‌ای. Ó Allah, tui ettór ehsan goillí. Allar cúkuriya, sóidat fori fori Allar cúkuriya ada gorí. Ó bái, aijja añára Rohingya koumore cúkuriya ada gorí fán lage né? Keén keén gorí fán lage? Aijja añára Islam dormo, e neemot yiánore, Hozrot Musa alaihissalatu wassalam, ulul azom poigambor Boni Israilor. Onora beggúne zano Hozrot Musa alaihissalamor nam duniyar fata fata, zorra zorra, sojor hajor beggúne mochúr. Hozrot Musa alaihissalam hoódde, "Ya Allah, tui añáre Boni Israilor uggúa ulul azom poigambor banaiyós. Ó Allah, añáre uggúa tui eén zikir de, ze zikir uggúa bana añí hás añí gorí fari de, oinno zone no goré de, eén uggúa zikir añáre de zana. Kiyá tui añáre dhoóñr uggúa ki banaiyós de, Boni Israilor poigambor banaiyós?" Te Allah hoódde, "Musa, tui añáttu eénlla uggúa hás zikir magódde ki? Tóile añí toré zikir uggúa diyí né tóile." Te Allah zikir diyé de honnúa? La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Zong-e dil az saikole la pake kun. Zong-e dil az saikole la pake kun. Sina ra ba tighe muhabbat chake kun. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Janabe Rosule Akram sallallahu alaihi wasallam formar, "Inna hazihil quluba tasdau kama yasdaul hadid iza asabahul ma." Qila wa ma jilauha ya Rasulallah? Qala kasratu zikril mauti wa tilawatul Quran. Allar nobi janabe Rosule Akram sallallahu alaihi wasallam formar, zendilla duniyai thounor maze zoraiyé, luwar maze zoraiyé, duniyar ciz bidokkor maze zoraiyé, ó duniyar insan, insanor kolbor bútore yó zoraiyé, insanor kiyór maze zoraiyé? Kolbor bútore zoraiyé. Hóde duniyar zorre saf goríbolla, duniyar ciz raikké falic kabor. Sandpaper hoó Bormar maze, añárar hotár maze falic kabor. Falic kabor maille zor ki ói zagói? Horotor maze ret maille zor saf ói zagói. Insanor kolbor bútore zor íba saf kilo goríbo, ret golai faribo né hono? Falic kabor golai faribo né? Ar insanor kolbor zor ki? Duniyar zor de dekír, insanor kolbor zor duniyar muhabbot. Insanor kolbor zore hái fela de, zendilla zore then hái fela, zendilla zore luwa hái fela, héndilla zore kolob hái fela. Allah hoó de beci dhoóñr kensar biyaram tuáñrar dilor bútore asé, mor banda ól. Kalla bal tu'thirunal hayatad dunya. Dhoóñr kensar yián. Kensare de ar jisimore hái fela, tuáñrar duniyar muhabbote tuáñrar kolbore háibar de tháro no for. Ó banda, kensaror ekká dabai lo, wal akhiratu khairun wa abqa. Moutor zikir gor, aksiru zikral hazimil lazzati yanil maut. Poigambore hoó de tui moutor zikir beci tazkera gor. Tor kolbor zor saf óibolla. Ulama ókkolor hoti saf tarár mojlisot boi boi ekkena gorí tuáñra Kuranor tazkera fúno, Kuranor hotá tuáñra fúno, hádisor hotábatta ókkol fúno. Inor zoriya tuáñrar kolbor zor saf óibo, duniyar muhabbot kom óibo, duniyai fani yián ekkeda, yiánor rong dhongor acek óiyore tuáñra engoríyore ahérat fúrai felaiyó. Ó mor báiyain, mor bondú, mor bái beradar, ma boinain ól. Ó báiyain, e duniyar acek boniyore ekkán beci niroc, niroc duniyai. Allah subhanahu wa taala hádisor maze Allar nobi formar, "Innallaha lam yanzur ilaiha munzu khalaqaha." Allar nobi formar de, duniyaire banaiyé de bole, Allah bole mottor rahmotor nozore no sar. Ó bái, duniyai Allah dos di ekka ekka bedami de, beci bedami. Duniyaire banaiyé de ekka rahmotor nozore no sar de. Duniyar ciz ókkolore hoto dhoilla adoror nozore añára no sai niya. Bazaror marketor ciz ókkolore keén muhabbot gorir, hoór, suor, sazo saman, rong dhongor hoto ciz ókkolore. Allah hoó de sáre duniyaire banaiyóre ekmatro Allah hoó de ekmatro rahmotor nozore no sar. Allar nobi formar. E duniyar zodi ekkán dam, zodi ekkán masir foir, be niroc dinor bedami ciz. Allar nobi formar de, "Lau kanatid dunya indallahi janaha ba'udatin ma saqa kafiran sharbatan min ma." Ek tiras faní Allah taala duniyar maze kafer ókkolore no dito, zodi ekkán masir foir borabor duniyar maze dam táito buli, duniyar dam Allar nobi táito buli. Hé duniyar loi añára mori zar goi de báiyain. Allar nobi e duniyar, Allar Kuran ar de hádise zedún Kuran duniyar muzammot goijje, duniyar de asé ki nam hoó, fani duniyar, bewafa duniyar, duniyar hotábatta ókkol hoiye, hé duniyar loi aijja añára mori zar goi de. Hiya dunya aqallu minal qalili wa ashiquha azallu minaz zalili. Etolla duniyar muhabbot, hubbud dunya ra'su kulli khatiya. Duniyar muhabbot bole tamam burai ókkol cíyor. Zedún guná ókkol ór, duniyar muhabbot kolbor maze asé de. Etolla kolbor zor saf kile goribo, ratiya uçí zodi la ilaha illallah, la ilaha illallah, kolbor maze tomar zorob lagaiyum, hé, tomar de e zor etolla zor, song dil az saikole la pake kun, La ilaha illallah loi tuáñrar kolbor zohorore ekka saf goró. Allar muhábbot loiyóre kolbore ekka borai lo, duniyar muhábbot nelaiyóre. Allar muhábbot ekka kolbor mazé foida goró. Allah kiyamotor mazé kolob hono halotor mazé hazor no óibo, gom gorí buijjó bái, ar aijja ze duniya óile mori zargói. Ze duniya óile, duniyar hás karbar olla, ze duniyar foicá hamaibolla. Azan diyóre hottó nuwaz foribolla añára tiyar ói no farir. Añára nizor duan félai nuwaz foitto zai no farir. Añára nizor sóori félaiyóre nuwaz foitto zai no farir. Aijja hé kolob íba tuáñr fuañti tuáñr malo no zaibo, tuáñr fuañti tuáñr foicá no zaibo. Añára uggúa zodi sep kinile, am kinile, ekka dak foille añára íba no loi. Aijja kolob yíanore Allaye no gosibo. Ze kolobor mazé Allar muhábbot loiyóre no za, ze kolobor mazé duniyar muhábbot loi giyé, Allah hoódde, "يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم." Ó mor bondú ól, mattú fuain táibo goi, fuainttú ma táibo goi, maye mar forisoy no dibo, ba fuainte fuaintor forisoy no dibo, bafe bafor forisoy no dibo, fuaye fuair forisoy no dibo, nizor bibiye cóoror forisoy no dibo, cóore bibir forisoy no dibo. Allar Kuran di kilar der, "يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه." Honikka honikka ruka no óibo. "يوم لا ينفع مال ولا بنون." Ó mor banda, yián dinor mazé gato kiyamot óibo. Hono cók cúba asé né ze? Hono cók asé né ze? Kiyamot óibo, tuáñr fuain ze fuaindolla tui aijja nuwaz hábaibolla, ze fuaindore házaibolla, ze bibi baiccare házaibolla, tui uçíyore hottó nuwaz fori no farodde, duanottún, duanor siçottú boiyóre nuwaz fori zai no far, duan besattú nuwaz fori zai no faror, sóori goródde tui fori zai no faror, tui mazi ham goródde felaiyóre daitto, hókumotor daitto fora goró, bar báiyain. Aijja Allahu Akbar, Allahu Akbar. Duniyar mazé aiccí mogor foila daitto honnán? Mar fuattú ói mogor háre talim honnán diyé de? Toratori duwai daiyóre hári diyé de. Moloi sáb, imam sáb mate, muazzin sáb mate, ki diyé de? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Beggúne diyé né za zaniba? Añáráre diyé, añárar fuain cíndore añára diyé. Fura walor musolmanor talim íba. Ze koumot ók goi, ze decót ók goi, musolmanor feçottú ók goi le, íbare ki diya foré? Hé talim íba diyé de kiyólla, ze hé azan íba de. Íba de eçé Bangladecór fottí mosjidor bolokor mazé, Bormar mazé añára hotó azanor cekayot goillám, maiddi azan dito no de, mosjid bainto no de, hor. Bangladecór sorkare de añárar beci ki diyé, suzuk diyé, fottí bolokor mazé diya cekayot mosjid, azan, madrasa, hefzohana, moktob, zaga zaga kúlibolla ijazot diyé. E azan íba, Mosjid Nobir mazé Hozrot Belale Habshi rodiyallahu taala anhur azan íba, aijja 1500 bosór baade de diyó azan íba, الفاظ میں معنی میں تفاوت نہیں لیکن، الفاظ میں معنی میں تفاوت نہیں لیکن، ملا کی اذاں اور مجاہد کی اذاں اور، پرواز ہے دونوں کا اگر ایک ہی فضا میں، پرواز ہے دونوں کا اگر ایک ہی فضا میں، کرگس کی نظر اور شاہین کی نظر اور۔ Ek fezar mazé, kúla moidanor mazé, hoilla cíyara yó sor urer. Houn hodún accíl, añára buraburi ki dekí, mora konnot asé, e mora há dite dera houne ki há de, mora tuwai tuwai há de, houne há de ki? Mora. Hoilla cíyara há de, ziyada ziyada houn okko cíyar gori há de. Hín cáhin, hoilla cíyar ókkol hín, faikor bútore bac dóilla. Tattaza hoón ókkol cíyar gorí há de. Hoón añáre dami de, tiya diyóre kinore háite hoile hoón musol. Toi, halake urer de bekkún, ek fezar mazé, asman zominor mazé. Itarar nozor morar uore, hoónor, hoilla cíyarar nozor hoçé, tattaza. Ó báiyain, e zomin yar mazé añí yar de óniyo solir, sahabaye keram ókkol, tabiine, tobe tabiin ókkol, Allar auliya ókkol, salihin ókkol, hítara yó zomin yar mazé háluwa goijjé, 60-70 bosór zindigi tará yó guzaijjé, tará yó foijjé de kalma la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Añára yó forí de kalma ibá, sahabaye keramor zomanar din yó azan ibá, añárar zomanar mazé 1500 bosór baade de azan ibá, sahabaye keramor zomanar mazé Hozorot Belale Hábci rodiyallahu taala anhur azan fúnor fúañti fúañti Modinaye Munawwarar honó uggwá asé, 7 bosóijja fuain, 10 bosóijja fuain, kiyólla hádisor mazé aiccé, "مروا أبناءكم وهم 7 سنين." 7 bosóijja fuainore tuáñra hókum goró. Tuáñra 7 bosór óile nomazor hókum goró. Ó ma baf ókkol, tuáñrar ator bana waz gorí gorí zindigi bodolai no fare. Waz gorí gorí maincór halot bodole bodole. Foittó góror foittó ma baf ókkol waz gorí bono. Zar zar fuaindóre tete waz goró. Moulovi sáb ókkole mosjidot wazor mojlis goríbo. Ói ma baf ókkol, tuáñra yó tuáñrar fuaindóre waz goró. Kiyamotor din كلكم راع وكلكم مسؤول. Kiyamotor din añí foittó zon zon, foittó zon waz goríya, foittó zon zimmadar. Tuáñrar zimmadar mutallek añí sual goijjum. Pablik, badcáre sual goijjum, pablikor mutallek. Ciyarmanore sual goijjum, pablikor mutallek. Memborore sual goijjum, pablikor mutallek. Hed mazi, cif mazi, said mazi, inore sual goijjum, tuáñrar bolokor mazi nomaz foijjum né no foijjum. E ma baf ókkol, tuáñrare sual goijjum. Allar nobir hádis, foittó zon zonore sual goijjum. Tuñí añár hókum fura goijjó né, ze talim añí foila duniyar mazé di. Tuáñrar fuaindóre Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ze talim alome arwar mazé añáráre dil, ze talim duniyar mazé ói mogor Allah subhanahu wa taala ye añáráre der, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ze talim añárar tamam duniyar insane, tamam duniyar insan zedún asé, beggúne ekrar goijjé Allare, ó Bormar Rohingya ókkol, tuáñra Arkanor zominor 6 koti maincóttu basiyóre añí tuáñrare la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Añí tuáñrare doulot yián añí di de. E doulot yiánor kodor tuáñra goró né, uitará no goró né, uitará kual fári giyé goi, tará dinottú maárum ói giyé goi. Yuhudir górot Yuhudi boni giyé, Nosárar górot Nosára boni giyé, Mog Bormar Hindur górot Mog Hindu boni giyé, tuáñra musolmanor górot óiyo, tuáñra talim ibá fúinno. Aziya ze talim Mosjide Nobowir mazé zodi dedde óile, honó uggwá 7 bosóijja fuain nomazor mazé, mosjidor mazé no aái no táke, 10 bosóijja fuain mosjidor mazé no aái no táke. 7 bosóijja fuaindóre tuáñra maro, nomaz no foille. 10 bosóijja fuain, 7 bosóijja fuaindóre hókum goró, 10 bosóijja fuaindóre nomaz no foille maro. E hádis mutabek amol goittám, fura bolokke bolok beggún muacera, Islami muacera boni zaito goi, Islami mahul boni zaito goi, dindar mahul boni zaito goi, Allar rahmot zor far foitto. Aijja añára to edún perecanir mazé tar foitto. Aijja keén óiye?